Ouais, c'est ça, ouais. Faut prendre des leçons, hein. Faut prendre des leçons. Ça va ? Je te passe un carton. Ouais, si tu veux, ouais, c'est bien. Ah ouais. Ça, c'est grand. C'est excellent, ça. Allez, Occitanie, allez ! Allez, les Rouges, allez ! Vous lui expliquez, là, filmer ? Vous êtes filmé ? Ouais. Juste lui expliquer un petit peu. Ça, faut pas y toucher. C'est simple, tu suis le match. Ok ? Voilà. Chaque fois qu'il y a un panier. Voilà. Là, c'est les rouges qui ont 29. Et ce sont les blancs qui ont 18. Ok ? Si les rouges marquent un panier, t'appuies là. S'ils marquent trois points, deux points. D'accord ? Voilà, pareil ici, tu vois. Voilà. Si jamais tu te trompes, tu peux faire ça, moins, et tu fais pareil. Ok ? Et ensuite, quoi, là j'ai oublié. Ça, c'est moins grave. C'est le temps, ça. Ok ? Alors tu vois, là, c'est pas grave s'il y a une petite différence au niveau du temps. C'est bon ? Et puis si jamais tu te trompes au niveau des points, c'est pas grave du tout. Ok ? Il n'y a aucun souci. Tu regardes mon score ici et tu ajustes. Je me mets là s'il y a un problème. Merci. Attends, ça, c'est pour se rajouter les points. Ouais, et donc, les rouges, ben, c'est 35, et les blancs, c'est 20. Là, il faut appuyer deux fois. Non, faut appuyer juste une fois. Il faut rien, quoi. Et ben, il y a un, deux, trois, il y a des propositions. Ouais, non, là, je peux pas. Vas-y, ok. Viens, tu restes pas loin, quand même. Ouais, t'inquiète, t'inquiète. Défense ! Défense ! Défense ! Défense ! Défense ! Là, attends, attends, comme ça. Là, plutôt. Ils ont marqué ? Attends, là, j'ai rajouté deux points en trop. Ah bon ? Moi ? Ouais, moi. Là, tu fais moins, et là, tu fais moins. Merci. Alors, sachez qu'il y a le son. De quoi ? Il y a le son. On entend tout ce que vous dites. Ah ouais. Ah, ok, désolé. Bah, tu refais. Allez, Occitanie, allez ! On est chez nous ici ! Ah, là, ça, c'est nous. un vélo noir ? Ouais. Avec un cadenas à chien ? Non. Parce qu'il y a quelqu'un qui attache son vélo avec le vélo de quelqu'un d'autre. Et c'est le vélo de Malo. Ah ouais, ouais, mais... Ah ouais. Opportuniste. Tout à l'heure, on aurait dit... Le temps, fallait appuyer là ou pas ? Pour le temps, fallait appuyer dessus ou pas ? Laisse, laisse le temps, laisse, laisse. Je suis là-bas, laisse le temps, c'est pas grave. Ouais, laisse, laisse, on occupe pas de ça. Eh, demande à, demande à... Tu vas aller leur demander, moi je peux pas bouger là. Hein ? Allez, PACA ! Allez, Occitanie, allez ! Allez ! Tiens, la pharmacie. La pharmacie. La pharmacie, le sac bleu. Ça va ? Ça va bien. Ça va bien, ça va bien. Bon week-end, Olivier. Les vacances, je sais pas, j'ai pris une semaine, pas celle-là, la semaine prochaine. Tant mieux, parce que la semaine qui vient, il fait pas beau, donc j'espère que la suivante, il fera beau. pression, hein. Et ça, cette année, ils mettent une grosse pression et eux, ils font que du pick and roll. Et sur pick and roll, ils peuvent pas. Et ils font un step, et ils sont dans la merde avec le pick and roll. Et ils donnent un pick and roll, et à chaque fois, ils mettent un gros step, et ils sont en galère. Tous les ballons, ils les perdent sur le pick and roll. Ou bien le pick and roll, faut que tu partes avec pleine vitesse. Le gars, il est collé à son joueur et le step, il est volé. Hein ? Ouais, faut les... Là, il va pouvoir le battre. Il vient coller. Il va être dégoûté à faire comme ça. Le défenseur est collé à lui. Après, ils sont droits. Il n'est pas de contact. Pour recevoir la balle, il est plus petit, il est plus contact. Il y a plein de contacts. Hein ? Il a eu un scout, non ? Parce que je crois qu'il a eu un truc. Après, dernier quart-temps, ouais, parce que moi, après, je vais pas faire, je vais partir vers 7h15. Hein ? Non, il faut bidouiller le temps, le score. J'y suis arrivé, hein, j'y suis arrivé. À chaque fois qu'il y a un panier marqué pour, c'est un plus, là. Et après, faut appuyer. Le temps, alors, le temps, la plupart du temps, c'est le temps. Je vais récupérer après, voilà. Et puis là, pour partir le temps, et puis il faut appuyer sur la quatrième personne, puis une fois que c'est terminé, bah, tu fais quitter. Pas avant, parce que... Je te laisse terminer. Je te laisse récupérer l'ordinateur, tu vas voir. Non, je pense que regarder, je sais pas, un film, j'en sais rien. Je sais pas, c'est assez caricatural, quand même. Hein ? Ouais, non, mais ça, c'est caricatural quand même, hein. Il est à 3500 euros par mois, c'est bien. Ah, bien joué, la On récupère le téléphone de Eric.